The bird republic in the Warta Mouth is comprised of unspoilt rivers, wetlands and lakes. They provide a perfect breeding ground for water and wading birds. Over 250 bird species live in the nature park all year round. More than 20 kilometers of rivers and channels have been made accessible for outdoor activities. Visitors can enjoy the beauty of nature while canoeing or bike riding. In order to protect the environment, the number of motorized vehicles has been limited. Nurt rzeki naciska na burtę, odpowiedni kąt, woda opływa go i spycha. To samoczynnie, bez żadnego silnika, bez żadnego napędu. Prąd, nurt rzeki to niesie. The sustainable concept of the nature park integrates the local farmers. The grazing cows create open meadows and important feeding and nesting grounds for many bird species. Teren jest wypasany, to jest przede wszystkim uzależnione od ptactwa, przede wszystkim od wylęgu. Termin, jaki narzucają nam ptaki, jest po prostu narzucany później przez dyrekcję i pracowników parku. The Bird Republic of the Warta Mouth attracts bird watchers all year round. They can become citizens of the Bird Republic and they even get a passport with special bird stamps. Jestem ze Szczecina, przyjechałem tutaj, ponieważ jest to wyjątkowy teren. Oprócz tego, że jest dużo mokradów, dużo krów tutaj, gdzie to można podziwiać wieś, to jeszcze przede wszystkim bardzo, bardzo dużo ptaków. Przede wszystkim cały rezerwat ptaków. The Bird Republic is truly unique. It even has its own currency. Visitors learn how the coins are stamped in a traditional way and they can take them home as a special souvenir. The Bird Republic in the Warta Mouth offers its visitors beauty and recreation. It is an ideal destination for bird watching and for discovering the splendor of a protected area.